Kesel amenya Babe, Pak. Pas pun goknya Haji dulu rubuh itu. Iya, pas Babe lo ngantri Inya ke rumah sakit. Nah. Ngapain di rumah sakitnya? Nengokin pos sama yang lahiran. Oh no. Berarti ada pos Salma dong. Pantesan sama Babe kagak inget tanggal lain-lain. Punya anak pos Salma. Lah. Eh, siapa yang bilang lo anak Salme? Hah? Siapa yang bilang? Iya, lu kan anaknya. Lihat tuh model hidungnya aja sama kan, sama-sama nongkrong. Tadi Nya bilang Nya ke rumah sakit pas tanggal 23 Januari buat nengokin pos Salma yang lahiran. Berarti anak dia dong. Kan lahirnya pas tanggal 23 Januari. 23 Januari. Oh iya, Bang. Ya ampun, ayah baru ingat sekarang. Waktu kita habis nengokin pos Salma yang lahiran, Iya. ayah yang lagi ngambilin si Umi beranak juga di situ, di rumah sakit itu, inget nggak? Wah, iya benar. Wah, iya Mi, benar Mi. Itu hari ulang tahun lu ya? Ya. Iya. Aduh, sorry deh Mi. Abis yang Babe inget cuman pun gokil aja dulu aja yang rebu. Abis sabin ngeliat tampang lu, Babe lu jadi inget buah gok Mi. Kagak sekalian be, buah bernuk. Lah, abang, anak sendiri dikata gohok lah. Umi kan mengkudu. Oh lah, sorry my little mermaid. Nya sama Babi udah ngelupain tanggal lahir lo ye. Kalau gitu Mi bentar lagi ulang tahun dah. Iya dong. Iya Nya, pestain 7 hari 7 malam ya Nya ya. Wah, 7 hari 7 malam. Dikata tahlilan 7 hari 7 malam. Ulang tahun aja pakai pesta. Itu adat Belanda, nggak usah lu tiru-tiru. Adat Belanda. Lu dibikin nasi uduk sama urap kangkung juga udah cukup. Ya ah, dari seorok sampai segede kambing domba begini kalau ulang tahun nasi urap sama kangkung doang. Lah? Kagak ada kemajuan, Be. Iya. Ini tahun 94, Be. Temen-temen aing nih, Be, ya, Iya. kalau ulang tahun ya, di restoran. Oh. Di hotel nanggapin band. Oh. Nanggapin artis. Oh. Kita boro-boro nanggapin band, nggak nanggapin topeng monyet aja kagak. Lo topeng monyet lo? Iya. Ada King Kong. Hah? Gua? Iya. Duh. Mi, lu tuh mesti inget dong, Mi. Babe lu kan cuma juragan delman, ya. Jangan lu samain sama anak-anak yang begitu. Lu juga masih untung kan, ya? Disediain ini, dibikinin inian nasi uduk sama urap kangkung. Daripada ntar lu disediain teh manis sama kue ongol-ongol, apa kagak nyesek lu? Masa ayah ulang tahun dibikinin gituan, Be? Ini ulang tahun, Be. Bukannya tamu ayah. Ulang tahun yang ke-9 saat ayah lagi kece-kecenya. Iya, gue tahu, Mi. Lu tuh kece, Mi. Kece pengen lecek. Hah, Babe kan misalnya cuma nyela dongengnya ya. Ntar kalau ayah balikin nyela dibilang pelit lagi. Be, coba. Babe lu pengen denger celaan lu gimana? Masa wajah setampan ini bisa dicela? Cie. Tampan kan singkatan ya. Tampang panoan. Wah, tampang panoan. Gue udah kata tampang panoan. Lah, lu kagak ngaku? Hah? Iya. 14 acar lu. Wah, dandang bolong. Kompor meleduk. Setikan ayam. Au, gelap. Udah, sama perabotan dapur, diem. Udah. Udah deh, duduk dulu. Selesaiin dulu dah tuh si Umi urusannya. Ngapain emang? Jadi nggak si Umi dipestain ulang tahunnya? Iya nih, jadi gak? Ah. Hah? Udah deh, biarin aja deh, dia undang teman-temannya datang makan ke rumah. Iya ya. Umi juga pengen undang Karyana sama Susan. Oh. Karyana sama Susan? Mm-mm. Boneka yang bisa ngomong tuh? Iya. Umi pengen banget ketemu sama Karyana. Apalagi yang Susan yang centil itu. Rasanya sampai ke ngimpi-ngimpi. Iya, jauh-jauh lah nggak boneka Susan. Ini ada boneka Stromboli. Ah. Ini kan setiap harinya ngeliatnya. Kalau Susan kan cuma di TV doang. Jauhnya. Be, boleh ya, Be, ya, ngundang Karyana sama Susan. Ya, nggak usah. Lu kata gampang manggil Karyana sama Susan. Dia tuh rumahnya jauh, tau nggak lu? Lagian banyak kerjaannya. Ya, kalau nyam Babe nurut kemauan ayah. Ayah nggak usah dipestain dah. Biarin. Ayah nggak usah dipestain, pokoknya Babe emangnya usahain dong buat undang Karyana sama Susan. Ya elah lu, Mi. Lu jadi anak penting amat sih lu, Mi. Kayak babe lu masih kecil. Ulang tahun aja pakai manggil-manggil Rian sama Susan. Apalagi ntar lu minta kawinan. Minta panggil Michael Jackson lu. Agak deh, Be. Sekali ini aja deh. Please, please. Please, please. Lu kata gue cuplis. Kalau Nya sama Babe nurutin kemauan Aye, bakal rajin belajar dah. Disuruh ngapain aja mau. Mau lu? Heeh, ngepel mau, Be. Mau. Nyuci piring mau. Mau. Ah, jalan-jalan ke depan mau. Hah? Piknik ke depan sangat mau, Be. Babe lu juga mau begitu. Dede. Babe amanya kagak sayang sama Umi. Kok Umi nangis ya? Bukan, lagi nyanyi. Apa gimana sih? Kagak lihat nih. Air mataku jatuh berderai sampai ke ubin-ubin. Kenapa nih Bang pakai nangis galak kayak anak kecil aja? Kita kan udah dewasa. Udah dewasa. Ngaca sono, lihat gigi lo. Udah komplit belum sih? Biasanya kalau kesel suka ngacang-ngacang jamban, Pok. Sekarang tidak lagi. Mau pergi jauh amat. Jauh aja, jangan pakai amat. Bobi mau kemana sih? Mau ke tempat yang kagak ada orang tuanya. Apa ada tempat kayak gitu? Oh, akhlak. Lagian aja juga kagak tahu. Wah, tahu aja lo. Wah, jangan gitu. Sendok-sendok. Siapa tuh? Gledek. Macam kayak iklan aja. Aye peri kecil dari negeri pesta. Ay datang ke sini jauh-jauh buat ngajak Umi ame Puput JJS alias jalan-jalan santai. Loh, kok nak tahu sama kita sih? Tapi jangan sonoan dong, sonoan. Iya, bawel. Tahu dong, apa sih yang kita kagak tahu? Semua tahu. Jangan muter melulu, pusing gue ngeliat. Lu bawel banget deh. Ntar nangis. Umi lagi kesel amenya Babe, Pan. Umi suka nipu tukang kantin sekolah kan? Makan bakwan 3, ngakunya 1,5. Lo kok tahu sih lo? Kok tahu? Ya tahu dong. Gue jadi bingung nih. Siapa sih ya? Bongkarlah kedok Muna. Tadi Ai denger Umi pengen jalan-jalan yang jauh kan? Yang kagak ada orang tuanya kan? Weh, apa bisa tuh? Umi pasti bisa asal kalian berlatih dan minum susu setiap hari. Iklan lagi, lo iklan bunga. Takut gue. Aduh, korban iklan. Nah, Umi udah siap buat jalan-jalan? Oh iya siap. Tapi lu jangan marahin gue dong. Puput boleh ikut gak? Mana tuh lagi? Boleh, asal jangan cengeng ya. Oke, kagak janji lah deh. Jadi dong. Iya dah. Boneka aku. Ntar ya, udah mikir dulu. Pengen ngilangin mikir. Abracadabra, Akika, Kurosawa, ting. Loh. Kok belum hilang? Aduh, ada yang lupa bacanya. Gue nggak bawa contekan lagi. Apa ya? Tambahannya tuh, bentar gue catat. Abracadabra, Akika, tinta berwadu tanek. San, Bu Arya nanya nih, kalau Susan ulang tahun, perasaan Susan gimana? Ya seneng. Seneng? Bu Arya nggak seneng tuh ulang tahun? Kenapa? Soalnya ingat usianya tambah tua. Iya, Bu Arya udah berapa? Susan kan masih 0. Masih 0? Iya. Kok 0 sih? Susan kapan sih ulang tahunnya? Ya, terserah.